un peth mae'n rhaid ni gofyn. Neu'r plant sy'n meistroli'r Gymraeg os nad ydyn nhw'n cael eu siarad. A mae hwnna wedi bod yn wendid yn ymdilliad dysgu ni'n y gorffennol. Mae Dick Jones yn dweud, ei siarad yw'r ramadeg. Y wefus lafar ydyw'r coleg. Ond nid yw yn ara deg a frwyddair yn troi'n frawddeg, a mae hynny'n berffaith wir. Ara deg iawn fydd gair yn troi'n frawddeg. Peth arall mae'n rhaid i ni wneud efo'r iaith Gymraeg ydy dysgu trwy gyfrwng yr iaith yna. Ar y funud, tydi dysgwyr at ei gilydd, neu mo'n chydig iawn sy'n cael cyfle i ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae ymchwil yn dangos yn un a dyna sy'n llwyddo. Mae ymchwil yn yr unol daleithiau yn dangos yma hynna sy'n llwyddo. A mae'r haid i ni gynnig pwnciau drwy gyfrwng y Gymraeg i'r dysgwyr yn yr ysgolion yma môn a thrwy Gymru. Mae'r haid iddyn nhw sylweddoli, mae ennill iaith nhw. Mae'r haid i mae Gerallt Lloyd Owen yn dweud yn rhywle, hen iaith anadl fer, hen anadl her. A dyna'r her i ni i gyd yn yr oes yma ac i'r dyfodol ydy roi anadl newydd yn nysgu'r iaith Gymraeg ac yn y defnydd ohoni.